Канмалли кунсенче вара Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Шупашкарти тӗп юсав иртнӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пулса курчӗ. Малтанах Андрей Чибис Ленин проспекчӗпе вырнаҫнӑ нумай хутлӑ ҫуртра пулчӗ. Кунта тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн инженери коммуникацийӗсене, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт канашӗн председателӗ Оксана Алексеева юсав хыҫҫӑнхи улшӑнусемпе ҫынсем кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫутӑсӑр ларни те пулнӑ иккен. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вара тӗп юсав фондне укҫа тӳлекенсен йышӗ те ӳснӗ, 90 процентпа танлашать вӑл. Унтан Андрей Чибис Киров тата Иван Франко урамӗсене ҫитрӗ, пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ, хваттерсене кӗрсе тухрӗ. Кунти ҫуртсене 1940-мӗш ҫулта хӑпартнӑ, ҫавӑнпа та вӗсем юхӑнсах пыраҫҫӗ. Тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн электричество пралукӗсене, канализаци пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Андрей Чибис халӑх хӑйсен пурлӑхне упраса хӑварассишӗн укҫа хывни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Пурӑнакансенчен юсав ӗҫӗсемшӗн тав сӑмахӗ илтни вара чи паха пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Андрей Шок.